Assalamu alaikum, mbaadiŋolu, kabiriŋ ŋa ali kontoŋ ka bondi Kibaar Network, ŋa ali bisimilla moo moo ye too niŋ kontoŋ kendoo. Ali niŋ ali baadiŋmaa Pa Manneh, ŋa kibaaroo bondi Bakary Tarawale bulu. Bakary, a be diyaamoo kaŋ ko mpele m be diyaamoo la, aduŋ m be feŋ fo la United Democratic Party la keebaalu nene faŋo ma miŋ fo ali ye, Hajji Am nene maŋ a fo ali ye, Alhaji Ousainou nene maŋ a fo ali ye, Hajji Amundaw Yabo nene maŋ a fo ali ye, aniŋ moo jamaa miŋ ye a loŋ ko a ye toolu kumandi, a ye minnu bee fo wo kono, ali be a moyi la. A ye tandiroo fanaŋ ke ko Adama Barrow, moolu minnu ye a maakoyi ka jamfaa siti United Democratic Party kamma, wo moolu bii, doolu be jee wolu mu saafuna kuuraŋolu le ti, walla doolu be jee wolu mu sunkalaŋolu le ti, doolu be jee a ye kumandi toolu la, a ye kumandi toolu minnu la, ali be i bee moyi la le. A fanaŋ a ye tandiroo ke ko Seedy Njie aniŋ Fabakary Tombong Jatta, wolu leŋ Adama Barrow la daali faanoolu ti, aduŋ fanaŋ a ye bambu wolu la, ka a fo ko itelu le mu a ɲaa ti, ɲiŋ doolu minnu tuta jee, a ye i bee le jamfaa, a ye minnu bee fo wolu la kuwo to, ali be wo fanaŋ bee moyi la, ate Bakary Tarawale. M be duŋ na wo kacaa kono ka ali lamoyi kumoolu minnu ye a loŋ wolu le fota jee, ka ali tentu doroŋ, ka ali jayi, ka ali niŋ baara, ali niŋ ali baadiŋmaa le Pa Manneh, ali abaraka baake ali la lamoyi kuu ɲiimaa la. Auzu billahi mina sheytani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum, Manneh Jonkende Fala, UDP Political Bureau Forum. Kewolu bulu kambaalu niŋ siŋ kambaalu, musoolu tamba kumbaalu, bulu faa niŋ daa faa, maani faa musoolu. Ali ɲonte, ali abaraka. Abaraka baake Justice Jarju. Janjuŋo maŋ bori loŋ, wo le mu jaajoo ti. Abaraka. Ŋa i suutee baake. Bari i ye ɲiŋ kapeti wuleŋo meŋ feenee, n seejoo noo wo la. Ala maa moo bula yeloo kono, bankoo si kapeti wuleŋo feenee meŋ ye, Justice Jarju. Ala maa moo bula yeloo kono, bankoo si kapeti wuleŋo feenee meŋ ye, Afrika si kapeti wuleŋo feenee meŋ ye, i yeloo kono Ala maa moo bula jee, meŋ ye a loŋ ko a taata duniyaa banku wo banku kaŋ, i si kapeti wuleŋo feenee a ye. N duwaata ɲiŋ na a be muta la. A be muta la le. N na duwaa ka muta, n na dankaroo ka muta. Hani n na kambaaniyaa waatoo, niŋ ŋa musu wo musu kumandi Aja la, a bee hijita le. Fo labaŋo musoolu ka a fo n ye, ka ali a fo n ye Aja. Biriŋ kolu sonoo ye bankoo taa, kolu sono mansakundaa, biriŋ i ye bankoo taa, n kotoomaa Lansonkon Key, a taata Gambia. Keebaalu mu, a meeta taamoo la, a ye aada jamaa je, a ye kundaa jamaalu je. Mennu niŋ a la yaa maŋ kiliŋ, mennu niŋ a la kundaa maŋ kiliŋ. A ye yaamaroo dammaa le ke de. Yaamaroo dammaa, meŋ ye a loŋ ko hani a la taama labaŋo, biriŋ a be taama la, a la taama labaŋo, wo ye a tara le wo maŋ wuluu. Wo le wulita, wo ka a ye ko i neŋo soroŋ, i daa soroŋ. Wo duŋ dambaloo kono baake. Ŋa a maarii danka. N ka a ye, i ye Lansonkon naŋ, daliili te a la. I maŋ a ke feŋ feŋ kamma pour palaasoo. Bari Lansonkon neŋo ye palaasi wo palaasi dii i la, ali maŋ i niŋ dewoo bo la jee, ali maŋ i niŋ dooyaa bo la jee, ali maŋ i niŋ niikuyaa bo la jee. A la palaasoo to labaŋ, a labanta wuuru la le, ka a fo ali motoo ke n ye naŋ, ali paasoo ke n ye naŋ. Ali ŋa n hakkiloolu tu. UDP bii maŋ diyaamu wo diyaamu soto, niŋ a maŋ ke ɲiŋ constitution ti. N ko, Gambia ntolu karaŋ, tubaabu karanbaloolu, aniŋ mennu la karaŋolu kuntuta, Ntolu le mu majority ti ka kartoo dii moo la meŋ be mansayaa la. Niŋ meŋ be mansayaa la tooɲaa niŋ tiliŋo kaŋ. N maŋ a fo niŋ meŋ be mansayaa nakaroo niŋ faniyaa niŋ tapaleyaa kaŋ, n maŋ wo fo de. Bari niŋ meŋ be mansayaa tooɲaa niŋ tiliŋo kaŋ, Gambiya karambaloolu aniŋ mennu la karaŋo kuntuta bii, wolu le la karte kesoo be i ke la noo peresidaŋo ti. Wo to i ka meŋ wo meŋ kacaabiyaa, a maŋ ntolu nafaa. Nte karambaloo, aniŋ alitolu meŋ na karaŋolu kuntuta, nte niŋ alitolu bee le be community kiliŋ kono. We are the same family. These people are using us. I ka n use le. I ka i baluu ntolu le la. I kumaasita ka naafuloo ɲini ɲiŋ constitution kutoo to. Ŋa kumakaŋolu moyi le, a maŋ jari ŋa taa wo to. N ko, ali ŋa n hakiloo, ali ŋa n ɲaa loo dulaa kiliŋ kaŋ. Dipitewolu ŋa i kii jee le fo ka baŋ. Itolu le ye a loŋ i be meŋ ke la jee. Ŋa i batu referendumoo to doroŋ. Ŋa i batu referendumoo to. Haa. I ka wolu meŋ be koli radiolu to aniŋ telebisonolu to, i be fansuŋ kumoolu fo la jee. N ko, ali ŋa ɲiŋ constitutiono batu referendumoo to. Ntolu lelu mu moo jamaa ti. Kaatu i ko kartewo le be a ke la to i luwaa ti. Ntolu jamaa meŋ, ntolu jamaa la kartewo, wo le mu karte jamaa ti. So wo to ntolu le be a ke la luwaa ti. Ali ali hakiloo loo kaŋ. Wo to bota jee le, so n bi naa bii, n be kacaa la kuu la, meŋ ye a loŋ ko, wallahi, a tuta kulloo kono fo Bulayi, hani UDP alifaa doolu, hani doolu be Council of Elders, i maŋ wo loŋ, bari seexoo ye a loŋ ne. Bii n be kacaa la wo la. Moo te UDP tuumi la noo ko fitina kafoo le mu. Ali be a loŋ na bii le. A baraka baake, my daughter, n faŋo dimmusoo. I ye a loŋ n te dimmusu kuwo ka n kontaani ne de. N ka wo le naŋ keta n dimmusoolu sanawo ti. Niŋ n dimmusoolu tara siiriŋ, i be a bala fo n sanawolu loŋ baŋ, fo n mamariŋolu loŋ. Mariam Sibo, faamoo keta pullo dimo Jaro Biradam, fula foroo meŋ ka keke keroo meŋ, ŋa i kontoŋ. Ala ma i baluu la. Ala ma i la dimbaalu baluu la. Ala ma i sawoo kele. I diŋo kuwo la, Ala ma Ala ye a bee sooneeyaa. Sooneeyaa be Ala dammaa le bulu. Ala ma Ala ye i la kuu koloŋo bee sooneeyaa i ye. Ala niŋ daafeŋ ɲiimaa horomoo to. I ye a loŋ Gambiyankoolu, i niŋ mennu ye i faŋ ke UDP kantiyolu ti bii, i ye ali taasi. Aniŋ UDP-nkoolu, kaŋo doo le be ali bulu, ali wo kaŋo drop. Ousainou maŋ lafi a la. Kaŋo doo le be ali bulu, ali ka a fo Ousainou ma, a maŋ lafi a la. Haa, i ye a loŋ baa Ousainou bataata bankoo ye le, a fanaŋ ɲanta ke la president. Ousainou maŋ tara presidentyaa ɲini la. Niŋ a danta presidentyaa palaasoo dammaa doroŋ ne la, kuu koteŋ te a kooma. Ali te Ousainou loŋ na saka a si presidentyaa ɲini. Bari kaŋo le mu ali bulu meŋ ye a loŋ ko ali ye a miira wo le mu jooraŋo ti, julu te ali niŋ Ousainou teema. Ousainou ka ali kumandi le, ka a fo ali ye, ali ɲanta biti la ali la kunkoo tonkoŋo meŋ to foloo, ali ye woto foloo bindee. Kunkoo i ka a juubee le. Daameŋ be tariyaa la koleyaa la i bulu, i ka bindee wo foloo jee la. Ousainou ka wo le fo ali ye. Ousainou ka wo le fo ali ye. Ɲiŋ karte fayi tambi la, n ka doo ma, i ko ŋa Ousainou ɲininkaa, a ko a maŋ lafi bula la yeloo, taama la yeloo kono, a ye taa State House. A ye wo fo i ye le. Bari a maŋ a ke i ɲaa la. Biriŋ a ye wo ke luŋo meŋ na, ite maŋ wo kalamuta. Ntolu ŋa wo kalamuta le. N si a fo nte ŋa wo kalamuta le, aniŋ ŋa mennu kalamutandi a la. Bari seehoo maŋ a loŋ ko moo ye wo kalamuta de. Gambiyankoolu, Ousainou lafita Gambiya loo taama ɲaa sila kendoo le kaŋ. Bari a maŋ ke ko a be presidentyaa ɲinoo la. Ali i foɲo ka a fo ko a bataata bankoo ye le, a ɲanta ke la presidaŋo ti le. Fo ate le maŋ a fo Gambiya le diŋo mu a ti? Niŋ i ko i faa le diŋo mu i ti duŋ, muŋ na i te i faa topatoo la? So i la faa topatoo, wo jarata tiitari la le. Ali foɲo ka wo to fo, wo le ye a tinna ali be filiriŋ politikoo kono. Ali niŋ Useni be filiriŋ ɲoo ma, a be muɲariŋ ne doroŋ. Niŋ i ko ite 2021 karte fo koolaa le, ite Useni ɲininkaa, a ko a maŋ lafi taama la yeloo kono ka taa State House. A ko a maŋ lafi. Komi a maŋ lafi meŋ na, a ye wo le fo. A ye meŋ ke, ntolu ye wo le je. Nduŋ kiliŋ te UDP kono meŋ ye wo identify. Anduŋ niŋ ŋa a fo bii, seehoo faŋo be bara la le. Kaatu a ɲinata a la, anduŋ a nene maŋ a loŋ ko moo ye wo loŋ ne. Woto seehoo balanta fitinoo la Gambia juuna le. Bari ntolu ŋa Yaya bondi le, a maŋ sanji 6 soto, a maŋ sanji 3, sanji 5 soto. Ntolu ŋa Yaya bondi le, a maŋ sanji 5 soto. Bari niŋ jamaa la, aniŋ yeloo waamemaa, aniŋ yeloo waamemaa. Gambia maŋ a kalamuta, waraŋ n si a fo UDP fanaŋ bee maŋ a kalamuta, bari Useni wo ye a kalamuta le. Anduŋ Useni ye wo buloo kunoo ɲaadii le, hani a la executive o kiliŋ maŋ a kalamuta. Adama Barrow, i hakkiloo tu Useni la penoo to. I hakkiloo tu baake Useni la penoo to. I niŋ i la jalantiyolu, niŋ i la moori baalu, niŋ i la mali sadaa foolaalu bee. I ye Useni la saŋo dantee, Yaya nene maŋ a dantee. Bari a ye Yaya promise meŋ na, a ko a ye n be i kele la ɲiŋ penoo la. Ɲiŋ kalaa nte be i kele la wo le la. Yaya ko a ye n be i kele la niŋ poliisoolu la, n be i kele la niŋ intervention unit la, n be i kele la niŋ NIA la, n be i kele la niŋ soojaroolu la, n be i kele la niŋ jongulaalu la. Anduŋ Yaya ye ɲinnu bee execute le, a ye i bee taamandi le. Bari Useni la penoo kiliŋo le be a bulu, a ye meŋ fo a ye ko, n be i kelendi la ɲiŋ ne la, anduŋ n be i tiɲaa la ɲiŋ ne la. Biriŋ a be a soroŋ na, a niŋ wo penoo le soroŋ. A teyita baara, a ko, Gambiyankoolu, ali ka ali faŋ bataandi, oppositionolu bee faata le, niŋ n bota naŋ too la, i be i la fure keesoolu le pempeŋ kaŋ, niŋ n bota too la le, n be i baadee la. Bari biriŋ a bota too la leŋ, wolu ye a bayi bankoo kaŋ. Useni la penoo. Seehoo, n be hakkiloo bulandi la bii ka UDP londi i faŋ na. A baraka baake Umar Mari Bintaŋ Wanjalankoo. A baraka. UDP-nkoolu, Gambiyankoolu, n kotooma Al Amir Hammad Ya Tarawale, ŋa i kontoŋ. Christian Council of Elders, I greet you all. Gambia Misilime Alifaalu, ŋa ali kontoŋ. Al Amir Hammad Ya Tarawale, Useni Daamoo mu kayira moo le ti. Christian Council, Ousainou Darboe, he is a peaceful man. Gambia Misilime Alifaalu, Ousainou Darboe mu kayira moo le ti. N bi naa kumoo meŋ fo la, niŋ wo luŋ Ousainou Darboe niŋ moo wo moo te a la buŋo kono, Ousainou Darboe niŋ moo wo moo maŋ wuli ɲoo la a la buŋo kono ka Banjul waliŋ, i maŋ ɲiŋ loŋ. Anduŋ Hussein maŋ a loŋ ko moo ye a loŋ ne. Biriŋ i ye Brikama alimaamoo muta, i ye Waa Juwara muta, Hussein ye kumandiroo ke. A ko ŋa beŋ biroo to Banjul. Jaara Somankoolu la moto saba le bota Brikama garaasoo to ka taa Banjul. Janniŋ nte be bo la Brikama Daalu Hayiri ka naa Brikama garaasoo to. A maŋ daŋ wo la. N futata Banjul, ŋa Ɲaamina Sootokoyinkoolu tara jee. I ko nte maŋ suutoo sii noo. Siisindiroolu. Ka ke juubee, ka a juubee, meŋ ɲanta ke la ɲaameŋ, puru i kana mistake. Ntolu be futa la Brikama garaasoo to waatoo meŋ na, Landing Bojang polisoo, ali a ɲininkaa. Biriŋ a je a ko hooj. Muŋ na ate le ye kafutaanoo duŋ teŋ? A maŋ a loŋ meŋ be kafutaanoo koto, wo le ye a tinna. Kafutaanoo be duŋ na le wo luŋ. Biroo niŋ Banjul Fire Department maŋ jamfa ɲoo la. Ali i ɲininkaa. Nte niŋ n na tiimoo moo fula, n keta, wolu le ye n sabanjaŋ ɲooyaa. Ntolu le taata wo fire department, ŋa i ɲininkaa, fo ali la ɲiŋ tankoolu, jiyo be i kono le baŋ? I ko hani. N ko i ko ali i daalu yele, foɲo ye duŋ a kono ye jaa. I ko muŋ ne ye a tinna? N ko because n be ɲiŋ tankoolu taa la le, n bi taa Shell company, n be sodi la esansoo la, n be Banjul bee junjuŋ na le bii, aniŋ State House. Niŋ ali maŋ laa wo la, ali tu siiriŋ jaŋ. Ntolu wo moo saboo, n be yaayi la Banjul la siriitoolu kaŋ, ko n ka Hussein le batu biroo to. Kabiriŋ Ala la subaa. Nte meŋ bota Brikama, ŋa Ɲaamina Sootokoyinkoolu tara Banjul. Ŋa Jaara Somankoolu tara Banjul. Ŋa Badibunkoolu tara Banjul. Ŋa Sabax Sanjalinkoolu tara Banjul. Ŋa Salunkoolu tara Banjul. Ŋa CRR-nkoolu tara Banjul. Ŋa URR-nkoolu tara Banjul. Wo luŋ neŋ Yaya, n be a sika la ko siiseriŋo, n be a muta la n buloo la. Anduŋ Hussein ye a loŋ ne ko Gambia pareeta wo luŋ ka nii jamaa le sacrifice. Hussein ye a loŋ ne. Seexoo ye a loŋ ne. N ka meŋ fo teŋ, saayiŋ ne i hakiloo be bula kaŋ. I ye muŋ ne ke? Hussein ye muŋ ne ke? Gambia bee be a batu kaŋ Banjul biroo to. Ate be Pipeline, Ɲaamina Sootokoyinkoolu be Banjul biroo to, biriŋ a ye kumandiroo ke. Jaara Somankoolu be Banjul biroo to. Badibunkoolu be Banjul biroo to. Salimunkoolu be Banjul biroo to. CRR niŋ URR bee be Banjul biroo to. Hussein maŋ bo Pipeline foloo. Wo waatoo ntolu ka 80 kiloo sika noo le. Wo luŋo la ntolu ka 80 kiloo sika noo le. Bari a maŋ daŋ wo la de. N be yaayi la Banjul saatewo kono, niŋ n niŋ soojari meŋ benta, waraŋ polisi meŋ benta, n ko i ye ko bii le ali baa sele luŋo be sii la. Bii le n be ali jani la ko tenki tenka. Anduŋ i buka n jaabi. I maŋ haaɲi wo waatoo. So Hussein ye a loŋ ko niŋ n futata ɲiŋ biroo to juuna, n na futoo jee le koleyaata doroŋ, ɲinnu be State House le attack la. Gambiyankoolu. Gambiyankoolu. Seexoo ye i lamoyi, kana n nakari de. Hussein ye a loŋ. A futata Banjul na UDP political bureau to, 1 o'clock, 2 o'clock, 3 o'clock, a ye a loŋ ne ko moolu maŋ taa pami hakili ɲininkaa la ate bulu. Because waatoo moo bee ye i la positionoo taa le. Nte niŋ n na tiimoo, n ka taa fire department na tankoolu le taa, n bi taa Shell company, n be a sodi la esansoo la, n be State House bee junjuŋ na la. Niŋ i ye kidoo fayi a ye i mala. Anduŋ ŋa a fo i ye le fanaŋ, janniŋ a be ke la, 5 hours before, Ntolu buka sila ntolu la wo fondinkeyaa waatoo. Anduŋ wo waatoo, diŋ naani ne be nte bulu. Diŋ saba le be m bulu wo waatoo. Kambandiŋ mu meŋ ye a loŋ ko kiloo te ite kono. I maŋ kiloo laa foloo, kiloo te ite kono. Bari muŋ ne keta, Useni ye muŋ ne ke wo luŋ? Moo maŋ meŋ loŋ. Hani wo luŋ faŋo, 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 nte maŋ a loŋ. Bari nte buka n foɲo miiroo la de. Anduŋ tiloo muumeo bee n dunta feŋ wo feŋ kono, n ka a fasari niŋ ŋa laa n na kullaaraŋo kaŋ janniŋ n be sii noo la, n ka a bee fasari wo le to. Nte hani sooroo meŋ n nana maŋ a karaŋ, niŋ i ye a fo n ye siiɲaa saba ŋa a fo. Mistake ta, i ye a rectify, ŋa a fo a correcta. Ŋa a fo a correcta, ŋa a fo a correcta. Tiloo ɲaalama, a bula jee. Niŋ n taata laa, janniŋ n be sii noo la, n be a tanka la le. A soorata keeriŋ. Bari ŋa muŋ ne loŋ ɲiŋ dulaa to? Ali m batu ɲaato, seehoo, m batu ɲaato, m bi naa. Baraka baake, Kebe, Ba Useni Lemmeŋ. I ni wari. Ba Useni Lemmeŋ, Baka Tarawele Lemmeŋ, Kebe, i ni wari. Ko Tora Sunte, aduŋ ko Kubaare. Be meneŋ Kubaare, aw jam? Alhamdulillah. A baraka baake. Fatumata Tarawele, Tarama Haw niŋ Kanke Jaŋ. Mukke Musa aniŋ Mukke Dantumaŋ. Niŋ i ye a moyi ko Mukke Musa aniŋ Mukke Dantumaŋ, Tiramahaŋ Tarawele la musoo too mu Mukke le ti, a kontoŋo Joobu, a bota Senegal le. Wo le ye dinkee fula wuluu Tiramahaŋ na, Musa aniŋ Dantumaŋ. I ka a fo le Mukke Musa aniŋ Mukke Dantumaŋ. I Tiramahaŋ si. I bota Seyidina Aliyu le bala. Gambiyankoolu, UDP-nkoolu, seehoo, i ye muŋ ne ke? Biriyaariŋ biroo to be ɲaameŋ. Anduŋ i ye a loŋ, wo luŋ, youths jumaa le be i bulu? Kaatu youth musuntaŋo te i bulu wo luŋ. Youth musutiyo diŋ kiliŋ, waraŋ youth musutiyo diŋ, a maŋ diŋo soto foloo. Youth musutiyo diŋ kiliŋ, waraŋ youth musutiyo diŋ fula, waraŋ youth musutiyo diŋ saba, fo diŋ naani. Ntolu le walanteerita keta youthsolu ti. Kaatu dindimmaalu uniform ka wolu influence le. Maŋ i muta nuŋ kuu la. Uniform wo le ye i influence. Bari seehoo, i ye a loŋ ne ko wo luŋ, niŋ i siŋo loota Banjul biroo to, talaŋ 1 ka taa talaŋ 2 ka taa talaŋ 3, a si ke noo baadee dulaa te soto la koteke Gambia kono, bari Yaya be jii la wo luŋ. Ite ye wo loŋ ne. Woto niŋ i ka a fo ko, Useyinu ko a maŋ lafi bula la yeloo kono. Useyinu balanta, yeloo le woyota. Useyinu ko a te bula la jee. A ye feeroo dadaa. A ye mansakundaa contact. A ko NIA ye a dili, a stop. Because NIA la office be former GPMB la office le to, niŋ i be duŋ kaŋ naŋ Banjul. A ko NIA ye a stop jee, ye a stop jee. I ye kiilaa kii naŋ. Haa, NIA ye a loŋ ne jana, bari i ka a ɲininkaa le doroŋ de. A maŋ ke ko kuu koteŋ ne mu, i ka a ɲininkaa le doroŋ. I ye n na time delay jee fo talaŋ 5 tambita. Useyinu be jee kabiriŋ somandaa. 7 o'clock somandaa, i ye ɲaamiŋ na sotokoyinkoolu tara Banjul. 6 o'clock somandaa, i ye Jarra Somankoolu tara Brikama, i be Banjul, motoolu taa la i ka taa Banjul. Nte bota Brikama, i taata ka taa naa a ye. Kaatu n ko n ka bori Landing Sally Bojang ne la. Niŋ a ye n na tiimoo je, kodoo meŋ be a bulu, a la dimbaa la baluwo, a be a bee sika la a ye a dii n na. N ka bori ate le la. Ousainou ye a faŋo dilendi NIA bulu jee, fo tala 6 siita, wo waatoo le a naata n talabiroo to. Haa, i ko ke la ke kendeyaa le jayi. NIA dindiŋo doo ko a be Kulubali a fenke la jee doroŋ, Seka ye a muta a sikoolaa kaŋo to, a wulindi, a nakindi miiroo bala puru ka ntolu jusoo sumayandi. Biriŋ a ye wo fo doroŋ ŋa a loŋ ko maanoo ɲiŋ, a ye peace maintain. A ye peace maintain. Then wonte wolu moo jamaa le be faa la. A si ke noo ali te nte loŋ na nuŋ. Kaatu a si ke noo nte fanaŋ be bula la furewolu kono le. Kaatu ntolu maŋ tara nuŋ jee komi ko jumaa le be faa la, aniŋ jumaa le te faa la. Bari fo Yaya be bo la jee le baŋ, fo ntolu be tu la niyol. Anduŋ Ousainou ye wo loŋ ne. Seehoo maŋ a loŋ ko moo ye ɲiŋ dulaa loŋ. Seehoo, ŋa a loŋ ne. Bari m maŋ a loŋ nuŋ de. But I have never stopped studying. Nte buka stop study la. N ka ali tubaabu karandiŋolu study le, n ka Araabu karandiŋolu study, n ka misilime karandiŋolu study. Misilime karandiŋolu niŋ Araabu karandiŋolu maŋ kiliŋ de. Woto Gambiyankoolu, Ousainou kayiroo maintain juuna Gambia kono. Ali Seehoo ɲininkaa fo ɲiŋ ne maŋ ke. A nana maŋ a fo moo ye de. Niŋ a maŋ ke wolu aniŋ mennu be a la buŋ kono, aniŋ mennu funtita ɲoo la jee ka taa Banjul. Niŋ wolu ye a, hani wolu faŋo a si ke noo wolu te a loŋ na. Kaatu n Seehoo loŋ. I niŋ a ka tara looriŋ, ali ɲaa be tilindi ɲoo la, a be i la juboo kono, a be bitiriŋ jee. Ite ɲaa be a niŋ i niyo la. A si ke noo aniŋ wolu meŋ fo buŋ kono, wolu maŋ a loŋ, a ye plan jumaa le set. Ntolu bi jee ko, kabiriŋ somandaa 6 o'clock, moolu be Banjul biroo to. Mennu bota santoo to. Fo tala 6 wuraaroo. Wolu ne ŋa Ibu Ndaw, ŋa executive olu bee baaniŋ biroo kono. N ko i ye ko m maŋ a loŋ muŋ ne be keriŋ de. Kaatu ɲiŋ bee nte Ousainou muta, i ye a muta muŋ ne kamma, ali ko n te taa jee, ali ko n kana taa jee. Jee, ali ko n kana taa jee, tana te a la, hani kabi a maŋ naa, kabiriŋ somandaa fo tala 6 fele a be naa sii la. Bari ali be feŋ wo feŋ to jaŋ, niŋ ali ko ali be kuu doo ke la jaŋ, ŋa feŋ wutundi executive olu jee. Ibu Ndaw wo kiɲoo bee le kunta. Anduŋ Ibu Ndaw mu n na boss la boss le ti. Yusufa Sawo Gunjur, biriŋ m be business o la Gambia River Transport. Ibu Ndaw mu captain ne ti wo kuluŋo kono. N na boss la boss le mu. A ye n loŋ ne, ŋa a loŋ. Bari wolu kuwolu le, because nte buka m foɲo miira la de. A maŋ ke ko niŋ ite ye kumoo fo nte ye doroŋ, nte ŋa a muta wo le to. No, nte nte wo moo siifaa ti. Niŋ i ye a fo n ye, n ka a fo ne, m be i taa juubee kaŋ ne, m be a sawura ɲooyaa kaŋ kuu doo la. Bari woluŋ Seehoo le ye a tinna Yaya tuta mansayaa to. Bari muŋ ne ye a tinna Yaya tundi mansayaa to? Because a maŋ lafi moo 300 ye faa. Anduŋ woluŋ be Yaya bondi la le, bari meŋ be faa la a be siyaa la moo 300 ti le. Anduŋ a si ke noo faŋo Banjul kara kiliŋo i mala. Kaatu fire service la wo tankoolu, ntolu bi taa sel ko nte niŋ n na tiimoo, ntolu ŋa n faŋ programme wolu la, n pareeta. N na driverolu be jee, n na feŋolu fo bee be jee, n bee be pareeriŋ ne. Daal doŋ ŋa sel ko ŋa hook. Lopitaanoo niŋ State House bee junjuŋ. N pareeta nuŋ wolu la. Moolu bi jee le mennu ye a loŋ ko, wolu ye a loŋ minister la positionolu kundaalu to, ŋa wolu bee post wolu to. Seefoo doo faŋo bi jee, moolu taata le fo i dunta wo la kuurulaa jonkoŋo kono, ŋa i call. Wo minnu, wo be ke la nuŋ massive le ti. Bari Ousainou maŋ a loŋ fo wolu ye a loŋ baŋ, fo yiriwaanoolu le diyaamuta a ye baŋ, maŋ a loŋ. Bari a ye ɲiŋ kuwo faa teŋ ne. NIA maŋ a muta de, ate le ko NIA le, niŋ ali maŋ delay jaŋ, niŋ n futata ɲiŋ dulaa to, dimbaa be bo la Gambia de. Anduŋ, nte be Yaya oppose kaŋ ne a la taamandiri ɲaa la, bari m maŋ lafi Gambia ye mala. Jarra Soma be Banjul kabiriŋ 7 o'clock sumandaa. Ousainou be NIA Banjul fo tala 6 wuraaroo. Woto niŋ meŋ ko ali ko UDP mu fitina kafoolu ti, tooɲaa nte. Haa, bari ɲiŋ karte fayinaalaa, UDP ye fitinoo le je a ka naa i kaŋ. N be wo fitinoo benduŋ na le. Woto ali ka n toolaa meŋ na, wo luŋ ali be n je la le. N ka ali ko mu buwaalu ti. Ali be deenaani wutoo je la n bulu, n be ɲiŋo suusaa la le. Deenaani kummirandaŋo, wo le be ke la n na jitaaraŋo ti, n be jiyo miŋ na wo la, deenaani kummirandaŋo. Ali i paree. Woto Gambiyankoolu, niŋ UDP kanuntewo mu fitina moo ti, bari UDP kanuntewolu ka i lamoyi alifaa meŋ na, a maŋ ke fitina moo ti, kaatu a ye fitinoo faa le, wo le ye Yaya Jammeh sindi. Kartewo maŋ Yaya Jammeh sindi, NIA maŋ Yaya Jammeh sindi, soojaroolu maŋ Yaya Jammeh sindi. Ousainou Darboe wo le ye a sindi, Ousainou Darboe wo le ye a bayi Gambia. Anduŋ a fele a ye a kumaasi. Amerika la electiono, president ka ate loo la, vice president meŋ be loo la, wo le ye a invite naŋ a la conventiono to. A niŋ a la wo penoo, Adama Barrow, be careful of this pen. Adama Barrow, be careful of this pen. Ite faŋo le ye a kankulaa noo de. I ka Ousainou Darboe faa noo le faŋ, bari a la londoo i te a faa la noo. Kaatu alitolu be taama kaŋ wo le la. Ite ye meŋ loŋ nuŋ, londi kutoo le be jee, meŋ maŋ ke ite ɲaa la. Londi kutoo le be jee, meŋ maŋ ke ite ɲaa la. Adama Barrow, UDP-nkoolu meŋ ye i wakilindi, i ko, loo, ntolu bee mu UDP-nkoolu le, n be UDP fara la, ŋa APRC laa n faŋ kaŋ. I maŋ UDP fara noo. Adama Barrow, i ye wolu bee bayi i faŋ bala le. Sidi Njai le ye kaŋo soto i bala. Alkali Konte mu ɲiŋ ti notaraŋolu ti i bulu. Siyaka Jaata mu miraŋ suusaaraŋ jampee le ti ite bulu. Fabu Sane mu sooda saafunoolu ti ite bulu. Lamin Tunkara mu deenaani dayipaalu ti ite bulu bii. Bari Sidi Njai, Fabakary Tombong Jatta, wolu loŋ fatara faanoolu ti, wolu loŋ keme faanoolu ti. Adama Barrow, ɲinnu ye i bulandi UDP jamfaa kono. I niŋ i dentaalu ye UDP jamfaa. Ala be ali halaki la wo la, a be ali yankankati la a la. Ite muruta koteke i ye itolu fanaŋ jamfaa. Ala be ite halaki la wo la, double halaki aniŋ double yankankati. Ali be ali faŋ je la daameŋ, ali maŋ i yillaa mansa meŋ na, ali be ali faŋ je la wo le buloo kono. Wo duŋ maŋ ɲaa kono juubee loŋ, kaatu i niŋ a maŋ deŋ kuu la, i niŋ a maŋ ɲoo duŋ bulu kuu la. Bankoo la. Yoo, n baadiŋolu, n bee ye a moyi Bakary a ye miŋ saata. Nte la diyaamoo te siyaa la jee. Ka kontondiroo ke doroŋ ka jayiroo ke United Democratic Party diŋo la, a niŋ a kanuntewolu muumee bee ko, daamiŋ muta wo le. Tooɲaa niŋ i be sabatiriŋ jee, a ka koleyaa le, a siloo ka jamfa, a ka koleyaa, a boriŋ-boriŋo ka siyaa, a kirimbaasoo ka wara, bari a muta, niŋ i ye a muta Ala be tara jee le. Tooɲaa niŋ, Ala niŋ tooɲaa moo leŋ, anduŋ Ala ka tooɲaa moo dammaa le faasaa. Yoo, ka ali tentu doroŋ, ka ali jayi, ka ali niŋ baara, ali niŋ ali baadimmaa leŋ, Paa Mane, ali abaraka baake ali la lamoyi kuu ɲiimaa la.